deco. Pogodite šta radi ovaj mali slon dok sedi u jezeru. Kupa se. Ali ne samo to, on pravi mnogo mehurića. Pogledajte gore na nebu. Brojimo zajedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidite sve te mehuriće. Sada ih ima duplo više. Hajde da probamo da ih prebrojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bravo, deco! Uspeli smo! Naučili smo da brojimo do 20.